Haino hai kwtal khitai nok slamthani o rangma arikha khoroktham, Amarpur bai khopjak Tingoria amchaio. Patimungno twi saimankha je Surjodhan Jamatiani nukhungo khitai kwtal khlaithani khoroktham langma arikha, borokno langwi thangjakha Amarpur hospital. Chwng le phipro tei waisa. Chwngbo ang borok pai tongo aphro hinkhe baba bo aphro dogan thangni hindai tongo. Hinkhe borok khithai chamber ni or jaga ni je dalai rwmani wak hakni hindai le phro borok aphro ni hajaknai tongmani tei halaimani. Hinkhe masa swkang lebar hai thanglaha je ang sima borok salaimani swkang nukmani bo. Hinkhe bo hai thanglaha mane bo hakha matro se loge loge se leng pailaha. Hinkhe boni tei masa head mistri swkang hai thangnani bwkhwmwi no bo bo boni sala no lengjak nugwi hai thang philaha. Hinkhe boni pore khe aphuru khe ang nukya thang nailaha, hinkhe tei masa boroni lebar tongo, bo light twi ano, ang thang sophuru khe ano light twi rogwi bo bo hai thang philaha. Khosawani hini thung leng pai philaha kwtha. Hinkhe ang pal maliya tongma khaisinai chwng baba bai kwnwi se nogo chwlabo. Hinkhe aphuru khe twmang laikha. Boroni tei masa mistri bo kheno ventilator tokrui tongo, exhaust fan tepajaknai hinkhe bo bo siliya, es oklai mele o hanai rok bo, twma hwnkhe pal se malai liya. Bo chwng twma khai tongnai no, ventilator tokrui tongnai no chwng salai laha, phaigra di. Oro gandar no bo bo saka o tamo bo bo siliya, hinkhe bo bo twma khaisinai pal maliya, ang bo pal maliya, khe nok gandar ni tei masa phaiwi nai nai phai philaha, buino ringwi, hinkhe bo sok phaigra laha ba, bo duri bai hani nai phra ang sarala taha seba bole cholai tong philaha tabok. যারা মারা গেছে তাদের বাড়ি কোথায়? Je tak thwinai rokni boroni, borok hwnkhe Teliamurani, Tirisani mangnwi, tei masa khe Duskini. তারা ওইখানে থাইকা কাজ করতো? Chini para bo no nokbar nawi, borok chini nogo samung khai tongo.